social media manager. Che sono quelli che anche tipo... Sì, di serie B, di serie B, sì. Sì, sti qua che abbiamo preso tra gennaio e anche a settembre, gennaio, insomma. Sì, perché considero quelli vecchi. Ma avete la stessa felpa? Sì, quello che era, che domani, no, stasera. Stasera, sì, stasera parlo con lui. Sì, stasera. Sì, che loro fanno subito la Coppa. Sì, subito la Coppa, prima, e dopo, sì, perché sono 10 squadre. Sì, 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 sì. Ma anche scarsi, sono per tre, quattro. No, no, dai, sono cinque. Sono campi indecenti, cioè, proprio. Sì, mi ha detto Ignano il campo, cioè, sì, piccolo, proprio, vedete. La lunghezza è questa, questa è. Però là va ben tutto. Abbiamo giocato a Cividale, sul campo della Chiara, che era un campo sintetico, fuori. E dopo ha preso un palazzetto, ma era un campo da basket. Sì, sì, là ci gioca, sì, so che la squadra di basket ce n'ha due. Sì, ma non su quel palazzo qua, ma grande. C'è un altro palazzo della scuola che è un campo da basket. Ecco, loro invece giocano contro il Villò. Sì, ormai. Già in diretta? Sì, sì. Sì, gioco. Sì, che faccio partire prima perché è già successo l'anno scorso che ci sono imprevisti. Non parte, non parte. Capo ultra, manager social media, tuto. No, veramente pochi, non so nessuno. Sì, ma, cioè, vedi che, sì, quello sì, ma però i primi 5 minuti doveva esserci qualcosa. Dopo tutto, dopo tutto qua che ci stia diversamente, poi fai giocare tutti, fuori. Quando non c'è più a creare, bisogna, comunque c'è parecchia gente che deve vedere, no? Bisogna tirare, mandare su di categoria, la gente, la gente viene, magari nelle partite quelle Sì, certo. Devo fare la foto. Sono arrivato a diventarci lavoro. Ah, secondo me sì. Sì, sì. È vero. Le fatalità del gioco. Ma da là non mi sa che... Ah, no, è vero, sì. In caso copro con questa. Grazie. No, sono solo... Mi sento messa... No, no, no. No, non è che sentite in realtà. Io non sapevo neanche che... Ecco perché hai fatto ritardo. Giustamente. No, non ci sono sentite, ma mi sono visto questo. Allora perché non era... Sì, sì. Magari. Avanti! Sì, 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 sì. Ma se l'arbitro è pagato, quanto avete dato per l'arbitro? Stai qua te? Sì, sì, sì. Sì, sì, quando finisci ne prendo un altro. Addirittura. Vabbè che eri in ritardo, ma non così tanto. Sta facendo. Oh, dai, abbiamo dato una risposta a quelli che hanno, no, nel senso che, cioè, io, tu, suo, sono sincero, perché non rispondo? Vieni a mangiare dopo? Sì, sto cercando di rifiuto di cucinare dopo. Bravo. Soprattutto che ha fatto un goulash così. Io anche panino. Già la scorsa partita siamo arrivati a casa mezzanotte e mezza, perché dobbiamo cucinare la pasta. Eh no, perché tra una cosa e un'altra, se non è la roba pronta. Non ho neanche dormito perché non ho digerito. No, le ho detto, "Maria, oggi ci fermiamo." Sì, sì, no. Va bene, va male, rimaniamo. Rigore, espulsione, tiro libero. Io ho bisogno di fisioterapista lunedì. Allora vieni, vieni, vieni che do. Guarda, va bene, ma vieni, quando tutti finiscono, dai. Come lei? No, mio zio insegna a camminare. Quindi tutti i giorni devo portarlo dalla clinica all'ospedale e vengono a prenderlo col pulmino per andare al centro di Solo che lui è a ritmo pesante. Stavo facendo la salita, c'era, non so, mi ci si è girata la carena e ho sentito tac. Che scarso.